Sígueme en Kik para que comentes en vivo. Cuando lleguemos allá arriba, saltemos normal. Va. El hueso no va a saltar, bro. Dale rápido, ¿no? No, me iba a caer. Dale. No, me va a caer. Dale, suave. Lo pasamos. El hueso. No. Yes. Vamos allá. Tener cuidado porque aquí puede haber trampa.